Your easy way to optimal MBRs. Do you find MBR designing a complex task that requires much effort and understanding of specific manufacturing processes? Does MBR design take up most of your time so that you can't focus on your main business? Hello, welcome to POS6 MBR Studio. The new offering of our MBR service portfolio is especially designed for our customers who want to defer the complete MBR design to the best-in-class service provider. The MBR Studio offers MBR design services from concept to the final MBR, relying on our experienced best practice processes. Our MBR design expert team works together with your process experts in order to develop the right MBRs to fit your business processes. One of the critical factors that contributes to the success of any MES project is the MBR design that is effective, well-structured, and corresponding to the business process. MBR design is usually customers' responsibility to transform its paper batch records into digital recipes. However, designing MBRs requires good understanding of the system functionalities and is a time-consuming task for an MBR designer. Constructing MBRs is doable by customers, but requires great effort during the process. Given the day-to-day tasks that customers have to deal with, this can be a burdensome job with extra responsibilities. MBR design can be learned, but this may take time, especially for customers with limited experience in MES. Thus, the MBR design process might require longer time with much involvement. The process recipes need to be designed and built up front before MES go live. Some customers have a very limited time frame to scale up many recipes for their products in the MES. Customers might have specific manufacturing processes, which require knowledge of an experienced MBR designer. This involves extra attention to MBR design that entails effort and understanding of both process and MES functionalities. We at Körber understand your pain points and introduce our POS6 MBR Studio as an additional service to design your MBRs and accommodate your needs. We offer our MBR Studio to design your manufacturing processes into the POS6 MES system. On top of that, we offer our assistance with MBR verification, master data configuration, and go-live support. By following the MBR Studio framework, you can rest assured that you get a cost-effective creation of lean, high-quality, and streamlined MBRs. Our MBR Studio expert team works together with your process experts to develop the right MBRs to fit your business processes. Once the concept is discussed and agreed on, it is our responsibility to create your MBRs based on your requirements. This can be done remotely off-site. All MBR design steps are well documented and constructed based on our best practice framework. During the design process, our team continuously checks in with you to make sure that the MBR design is aligned with your process requirements. At the last stage, we finalize the MBRs based on your feedback before handing over the final MBRs. The Government Pharmaceutical Organization of Thailand has been our customer since 2010, with a full-scope POS6 MES installed at their Rangsit site in Thailand. In 2020, with its extension to a new production line, GPO has decided to upgrade their MES to the latest POS6 version. 48 complex recipes needed to be designed for the production within a tight time frame of around 4 months. In addition, the new production line will be integrated with an automation system, which requires PCS configuration in the MBR design. ค่ะเนื่องจาก MES เวอร์ชัน 3.1.8 เนี่ยค่ะ
เป็นเวอร์ชันใหม่ที่ค่อนข้างมีความแตกต่างจากเวอร์ชันเดิมที่ทาง GPO ใช้อยู่ในปัจจุบันมากค่ะไม่ว่าจะเป็นหน้าตาที่เข้าไป execute ทำงานหรือว่าในส่วนของ MBR design นะคะก็จะมีฟังก์ชันใหม่ๆที่ค่อนข้างยากแล้วก็ซับซ้อนกว่าเวอร์ชันเดิมมากก็เลยคิดว่าการใช้เซอร์วิสของ MBR Studio เนี่ยค่ะก็น่าจะเป็นประโยชน์ที่จะทำให้ทาง GPO เอามาเป็นแนวทางในการใช้ออกแบบเทมเพลตของการทำ MBR ตัวถัดๆไปได้ค่ะค่ะอย่างแรกเลยนะคะก็คือมีความประทับใจในตัว MBR Experts ค่ะเพราะว่าเป็นผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจในระบบ MES นะคะแล้วก็รวมถึงโปรเซสต่างๆในโรงงานเป็นอย่างดีอะค่ะซึ่งรูปแบบการทำ MBR Studio อะค่ะก็จะเป็นรูปแบบการเวิร์กช็อปใช่ไหมคะเราก็จะสามารถอธิบายขั้นตอนการทำงานที่เราเคยทำมารวมถึงรายละเอียด requirement ต่างๆที่เราต้องการเพิ่มเติมอะค่ะซึ่ง MER Expert อะค่ะก็จะสามารถ get ไอเดียได้อย่างรวดเร็วแล้วก็สามารถแนะนำเราว่าจะเป็นแนวทางไหนให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นซึ่งเราจะได้นำไปพัฒนาในการทำ MER ในยาตัวอื่นๆต่อไปอะค่ะคือปกติแล้วเนี่ยการทำ MER Design ครับเราต้องใช้เวลาในการลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆครับซึ่งการที่มี MER Studio Service ตัวนี้เข้ามาช่วยเนี่ยทำให้เราประหยัดเวลาในการทำตัวนี้ได้มากขึ้นครับแล้วก็เอาเวลาส่วนนี้เนี่ยไปโฟกัสงานส่วนอื่นในโปรเจกต์ได้ครับ Our extensive experience in the highly regulated industry enables us to provide the best practices to enhance the MBR design. Along with the support from our global team of experts, we can create lean MBRs within a given time frame, ensuring an optimal EBR execution of the business process. MBR Studio helps to reduce the total cost of ownership. How? By reducing inefficient process steps, utilizing resources at the optimal level, and increasing productivity of the overall project. Our regional teams across the globe can support you wherever you are. We help our customers focus on their main business while leaving MBR design to us. Asking yourself how you can standardize your production processes, build lean and efficient MBRs, and save a significant amount of time and effort? Get in touch with us.